tuáñrattú ekkán cis endilla lagedde óibo ya. Ítara ki gorédde, ítara de kiccú nogorér. Añára gura 3 bosór óiye aijja 10 tiya, 5 tiya, 7 tiya gorí gorí di di táikki. Aró doroza doroza maito aiyér. Hobar aiyér, hon aiyér, honó isar nái. Zattú maa noforé, íte uddá mager. Éilla uggúa hoór koume. Toh tuñí nodó, honó forók noforé. Tuñí dó, honó forók noforé. Tuáñr sóab tuñí hamaibálla doódde. Tuáñr 10 tiya loi uitar foran loiyóre bec kom asé. Tuáñr 1000 tiya loi uitar foran loi bec kom asé. Accá, ene tuñí dó, thík asé. Tuáñttú 10 zon manúic asó, tiya 1000 tiya diyó, 500 tiya diyó, zonor gá 50 tiya foijjé, sadaka. Allaye tuáñrar musibotottí uddár goríbo de tuáñrare. Sadakar zoriya nosib bodole, musibot haçe. Ene? Toh baki zetará niki iín hár, iín loór, hádde no. Iín loór, ítarattú sadaka, iín loonor zoriya taráttu musibot hátibo, loribo, soribo, iínor honó sual juab no óiye kitab. Toh tuáñra 10 tiya, 5 tiya ziín dór, atikká kobi ki dór zodi héndilla dór dóile, bunti furi, ficotti furi, fet furani rakí, hínor suab tuáñra fai zaiba goi. Háli kúñça dibálla boi no táikko. Háli kúñça dibálla boi no táikko. Aññí eén goijjí de, étalla endilla óiye de, eén óiye de, endilla goijjí de, añár zoriya ódde, aññí eén gorí de, edún di de, edún loi de, Allaye diyé de intu diyó de tuñí. Dema goró, dhoóñr goró, suab loibálla kucíc goró. Kibir nelai felo, tuáñr borai nelai felo. Tuáñr dóil manúic mustacfa só beci, tuáñr dóil manúic rastar mazé mager de yó beci. Allah tuáñre kuthi kuthi banai de ki Allah kessú dibolla. Ene tuñí no dó dóile hé foicá loi zaibo goi dó de. Ki agor agor nobab ókkol só háito bar no far. 10 bafor hañsé zaiyóre ózom ówa foré, táito sára nái. Tóileyo tuáñra kessú dór, dettóran dór, híin kessú ham soler. Moóngai zomana, 10 tiyar zoriya ham óibar asé né nái? 10,000 tiyar loi ham óibar asé né nái? Baki yó tuáñrar báiyain, tuáñrar bodolotor mazé tuáñrar kessú báiyain asé buliyóre híyanor Arkanor zobinor mazé tuáñra bidiyo wagaira no dekór, híin duniyar muúntu ripotolla. Ziyán Ruáingar ekkán bála leká zuka óre soler, híinolla buliyóre leká zuka yían fit óibolla, yían Ruáingar sopotot mazé, Ruáingar lebelot, Ruáingar failot, Ruáingar saidot mazé duniyaire aníbolla buliyóre tuáñrare honó bidiyo dahaibar surot nái. Kiyá? Añáre maijjé de, aññí maijjí de, hotá ekkán neeli zaibó de, étalla tuáñrare honó bidiyo dahaibar surot nái. Étalla Allar uore ekin goró, ekin goríyar baade hotá yían borabor gorí hoó, añárar báiyain de ham gorér né, añáralla kessú ham gorér né, bas eddur ekinot táko tuñí. Eddur ekinot táko. Hínor zoriya 10cwá, 5cwá, 100ttú maincór zoriya kessú óibo de no, Allah hoódde tuñí wujudot táko, tuñí Allar hañsé foriyad gorat táko, wujudot táko. Eddin háir aibó tuáñr eçé. Bangalor sorkar zindigit no zaibó de íba giyói. Kiyá? Manúic wujudot asé de étalla, lorai gorat asé de étalla. Eddin giyói né? Giyói. Yíaye tuáñra wujudot táko, mozbutit táko. Kedmot gorat táko, meherbani luwat táko, meherbani gorat táko. Tuáñra kintu tuáñra doromor uwat táko. Tóile eddin ne eddin acá goró incállah faiyum. Goijjum. Ór. Ham gorér. Aññí biccác gorí de no, tuáñr uware tuñí biccác no goríle, tuáñr báiyore tuñí biccác no goríle, tuáñr decitta, tuáñr farailla, tuáñr góror dahór, íinore tuñí biccác no goríle, to tuñí goríba de hare? Goró. Ya. Toi, incállah, zettót Ruáingar favour dhañr ói zaibói goi, Ruáingar side dhañr ói zaibói goi, duniyai kessú muk dile, keén? Dholor moti, dholor moti no baa no goré. Dholor mazé zodi báinna dileyó, fulainna ziba uggúa laingor fulainna aiyé híbaye húñte tani théliyoré loi zai, loi zagói. Toi duniyar théla aibó de ottót Ruáinga koumoré basaibálla buliyóre, zedún Ruáinga organization ókkol lottí dui ekzone zetará niki maitté, mati farer, mater, hoór, hotábattára fikir gorér, dua gorér, híinor háir borkot aibó, Allaye dibó. Allah dibó, acá rakó. Híinor fóti tuáñrar báiyaindó zodi kissú théler de óile, uinor fóti théla. Yáde háilla théliba de tuñí. Háilla bol, bol forit fare. Ar ekzon zodi Allah di beçar de héndilla uggúa zodi bol ola zodi tuáñr fiçottú